Kơkuh bơni kơ abih bang ƀing adơi ayŏng nong wa, amĭ ama, ană mơnuih tơdeh. Jing hrơi anai, hrơi Khua tal dua amăng bơyan 40 hrơi. Ta hmư̆ hrŏm sa tơlơi mơak klă tui ơi Luka čih, črăn 9, mơ̆ng glông 28b truh pơ 36. Jing dơ̆ sapăn hrơi laih pơhiăp tui anŭn, Yêsu Khua ba Pêtrô, Yôhan hăng Yakôbê đĭ čư̆ kiăng kơ iâu laĭ. Kơplah Ñu iâu laĭ, kơnuih ƀô̆ mơta Ñu jing phara, ao Ñu jing akŏ čơčir. Hăng anai hmâo dua čô glăk pơruai tŏm Ñu, anŭn Môsê hăng Êlia. Pơƀuh amăng kơdrưh kơang, dua gơñu pơruai boh tơhnal kơ bruă pơtơbiă Yêsu či pơgiŏng ƀơi Yêrusalem. Pêtrô tơm ƀing gŏp ñu pĭt wơr, laih mơdưh gơñu ƀuh kơdrưh kơang Yêsu Khua hăng dua čô dŏ tŏm Ñu. Jing lơm dua gơñu či lui Yêsu Khua, Pêtrô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, hiam yơh gơmơi dŏ ƀơi anai. Lui gơmơi pơdrŏng tlâo boh hơnum, ha sa kơ Ih, ha sa kơ Môsê, ha sa kơ Êlia. Ñu ƀu thâo ôh hơgĕt ñu laĭ. Kơplah ñu dŏ pơhiăp tui anŭn, jing hmâo kơthul rai hăng pơgom gơñu, gơñu huĭ lơm gơñu mŭt amăng kơthul. Hăng hmâo hiăp rai mơ̆ng kơthul: Anai Ană Kâo, Pô Kâo ruah laih, gih hmư̆ bĕ. Giŏng hiăp anŭn, wa rai ƀuh ha čô jăn Yêsu Khua đôč. Gơñu iăt lơlih. Amăng dŭm hrơi anŭn gơñu ƀu ruai kơ hlơi ôh dŭm tơlơi gơñu ƀuh laih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Jing ta phrâo hmư̆ sa tơlơi mơak klă tui ơi Luka čih. Jing čih glaĭ, ơi Luka ruai glaĭ kơ bruă Yêsu pơblư̆ drơi jăn Ñu pô ƀơi čư̆. Jing mơ̆ng mông anŭn Yêsu Khua Ñu juăt iâu laĭ hơjăn Ñu pơ čư̆. Ñu ba tơm Pêtrô, Yôhan hăng Yakôbê đĭ pơ čư̆. Hăng Luka ñu ruai glaĭ kơplah Ñu iâu laĭ jing ƀô̆ mơta Yêsu Khua Ñu phara. Ñu rơđah bang, jing kah rơđah bang čơđah ao Ñu jing akŏ čơčir. Ta ƀuh jing Ñu pơplih drơi jăn Ñu amăng bruă kiăng kơ ƀing ta thâo krăn Ñu Ană Khua Yang Adai. Jing mơ̆ng bruă pô ngă gơ̆ng kơ bruă ta tui ta hmư̆ hiăp anai jing ƀing Pêtrô, Yôhan hăng Yakôbê ñu ƀuh kơ bruă anŭn. Jing bruă Yêsu pơrơđah drơi jăn Ñu pô, pơplih drơi jăn Ñu pô. Liâo kơ Ñu, Ñu jing sa čô Ană Yang, Ană Khua Yang Adai biă. Khua Yang Adai brơi Ñu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai, kiăng kơ pơtô pơplih phrâo bruă mơnuih mơnam ta hơdip rŏng tơnah anai, đah mơtlaih mơ̆ng tơlơi soh sat, tơlơi djai brŭ, hăng dưi mŭt tơm Ñu amăng dêh čar, amăng kơdrưh kơang Ơi Adai. Jing bruă Ñu pơplih drơi jăn Ñu anai, jing hmâo lơm anŭn mơ̆n jing kah amăng hră anai ñu ruai glaĭ ơi Môsê hăng ơi Êlia rai pơƀuh dŏ tơm ră ruai hăng Yêsu Khua lơm mông anŭn. Jing kah pơƀuh Yêsu Khua Ñu trŭn rai lŏn tơnah anai kah Ñu či pơgiŏng bruă Ñu añ kơ tơnap. Hăng mơ̆ng bruă Ñu añ tơnap anŭn, Yêsu Ơi Adai, Khua Yang Adai brơi Ñu hmâo kơdrưh kơang, hmâo hơdip glaĭ mơ̆ng bruă arăng djai hăng tui kơ bruă Ñu djai kơ bruă anŭn. Jing kah ta thâo bruă anai jing Yêsu Khua Ñu pơƀuh kơ bruă anai, bruă Ñu liâo Ñu añ kơ tơnap, pŏng Ñu ƀơi kyâo bơrkal. Hăng bruă Ñu añ tơnap, arăng pŏng kyâo bơrkal, bruă Ñu djai anŭn Ơi Adai pŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Ñu. Ñu jing sa čô pô Ană Ơi Adai, Ană Khua Yang biă. Bruă Ñu djai hăng tơgŭ hơdip glaĭ. Tơdah ta mơnuih mơnam ta, ta ƀuh, ta gưt bruă kơ bruă anŭn, hăng ta hơdip tui tơlơi hơdip Khua Yêsu, ăt ta dưi mŭt tơm Khua Yêsu amăng dêh čar Ơi Adai. Hăt drơi jăn ta mrăp anai ta ăt dưi pơrơđah bang hrup kar hăng Khua Yêsu mơ̆n. Mơnuih ta, mơnuih mơnam ta, dah ta pran gưt ta sĭt nik, hăng ta dưi hơdip tơm ñu. Anŭn bruă anai jing kah bruă Yêsu pơrơđah brơi kơ ƀing mơnuih mơnam, kơ ƀing pô juăt tui ñu, jing pô ngă gơ̆ng brơi kơ bruă anai, jing ơi Pêtrô, ơi Yôhan, ơi Luka. Anŭn mơ̆ng bruă anai rơkâo abih bang ƀing ayŏng adơi neh wa amĭ ama ta thâo krăn ta hmư̆ hiăp anai, ta thâo krăn pơplih wơ̆t pran jua ta, tơlơi hơdip ta amăng rŏng lŏn tơnah anai. Đah mơ̆ ta dưi ƀuh rơđah trưh ang tơ̆ hrŏm tơm Khua Yêsu amăng hrơi tuč rơnuč. Anŭn lŏ kơ čih kâo kơkuh bơni, bơni pơang kơ Khua Yang Adai. Jing rơkâo Khua Yang Adai pap ñe brơi tơlơi soh sat ta hăng dưi tơpơhluh brơi tơm tơlơi Yêsu Khua đah mơ̆ ta dưi hơdip tui tơlơi ñu pơtă pơtăn. Bơni abih bang kơ adơi ayŏng nong wa.